Yiwen n urgaz yenɣa tameṭṭut-is, ass n wass i d-ibedd ɣer la justice, isteqsa-t ljuj. Inna-yas: "Amek lammi tenɣiḍ tameṭṭut-ik s teftist?" Akken kan lammi iteddu ad d-iǧewweb, issawel-d yiwen urgaz dinna deg la salle. Inna-yas: "Akka ah, a yiwen n weɛdaw n Rebbi, a yiwen n ccmata, a yiwen ufuḥan, aya." Din kan ljuj iḥbes-it, inna-yas: "Di mexluq-agi, kečč wac dexxel-k deg l'affaire-agi?" Inna-yas: "Wa d lǧar-iw, ssneɣ-t mliḥ mliḥ. Ɛamayen nekk ssutureɣ-t-id ad yi-d-ifk taftist, iqqar-d ur sɛiɣ ara, a ziɣ isɛa, s-yes i yenɣa tameṭṭut-is." Yiwen urgaz d tmeṭṭut-is ttferrijen leɛca lfilm d'horreur, yeɛni lfilm issexlaɛen. Umbeɛd tameṭṭut-nni lammi teẓra zzumbi-nni kan tṣaḥ: "A yemma taɛzizt!" Inna-yas urgaz: "Bravo, ṣafi tɛeqleḍ yemma-m, ah?" Yiwen urgaz ihlek, iruḥ ɣer ṭṭbib, ifka-yas-d ddwa ɣef kra wussan, inna-yas: "Tuɣaleḍ-d umbeɛd ad nẓer." Umbeɛd mi d-yuɣal, isteqsa-t ṭṭbib-nni. Inna-yas: "Est-ce que teswiḍ ddwa akken i k-d-nniɣ, tesseḍ 9 leɛca?" Inna-yas umuḍin-nni: "Ur k-skiddibeɣ ara a docteur," inna-yas, "ttesseɣ-tt," inna-yas, "mais mačči f 9 leɛca, la ttesseɣ-tt uqbel akka ssaɛa, 2 sswayeɛ." Inna-yas ṭṭbib: "Iwacu ur ttesseḍ ara deg lweqt-is?" Inna-yas umuḍin-nni, inna-yas: "Lɛud bɣiɣ ad sen-xedmeɣ la surprise i les virus-nni." Inna-yas yiwen, inna-yas: "Ad truḥeḍ ɣer umenuisier, ad tafeḍ illa d acu i iṭeyyer, illa d acu i yesɛa zzyada, inna-yas, ad tafeḍ nnǧara, ad tafeḍ les chutes n lluḥ." Inna-yas: "Ad truḥeḍ daɣen ɣer uṭayyur, ad tafeḍ daɣen illa d acu i iṭeyyer, ṭelqat n lxiṭ, ticeṭṭiṭin." Inna-yas: "Ad truḥeḍ daɣen ɣer usudur, ad tafeḍ illa d acu i iṭeyyer daɣen, les chutes n wuzzal." Inna-yas: "Lameɛna ur ẓriɣ ara iqelmamacen icban lbankat." Inna-yas: "Aɛajaba, ula d astilu tteqqnen-t s lxiṭ." Inna-yas: "Ṭṭbib ittmenni medden ad helken bac ad d-asen ɣur-s ad ṣwanin u ad d-irbeḥ idrimen. Labuka ittmenni ad sɛun medden lehmum d lmacakil bac ad d-asen ɣur-s ad ten-ifru. Amikanisyan ittmenni ad swiɣent medden ṭumubilat-nsen bac ad d-yas ɣur-s ad tt-isqwem." Inna-yas: "Ḥaca amakur i wen-ittmennin lxir. Ittmenni-yawen ad tesɛum idrimen xilla u ad wen-d-yas yiḍes lɛali." Yiwen umecḥaḥ iwwi arraw-is ad ḥewwsen ɣer berra, umbeɛd ɛeddan-d zdat n restaurant. Ssawlen-d warraw-is, nnan-as: "Oh, a baba, rriḥa acḥal i d taxlaft, rriḥa upuli deg lfur." Inna-yas baba-tsen: "Akka a wladi, ma tḥercem deg leqraya, ad ken-d-ssukkayeɣ ssayi toujours bac ad tesraḥayem rriḥa-yin, ncallah." Llan sin lwacul d akniwen, ttemcabahen à 100%. Yiwen wass iffeɣ-d yiwen zi-sen ittḥewwis i gma-s nnaṭen, lemmi t-yufa ilɛeb d lwaḥid lwacul, iɛeyyeḍ fell-as. Inna-yas: "Ah ya yiwen n cciṭan, deg ṣṣbeḥ nettḥewwis ɣef fell-ak, tceyyeɛ-iyi-d yemma ɣer ɣur-k, ur k-ufiɣ ara, lemmi tdewwec sin iberdan." Illa yiwen wergaz iruḥ ɣer lqahwa, idumandi afenǧal n lqahwa, iddem-it-id, iffeɣ-d ɣer ṭṭabla ɣer berra. Kra kan akka n teswiɛt, ilḥeq-d yiwen d lǧar-is, isellem fell-as, iqqim did-s, irɣ ufenǧal-nni, yeswa-yas-t. Umbeɛd mi s-t-iswa, iseqsa imir lǧar-is, inna-yas: "Amek a lǧar-i, ça va cwiya?" Inna-yas: "Waqila tettbineḍ-id am akken ça va pas, acu i k-yuɣen?" Irra-yas-d, inna-yas: "D acu i bɣiḍ ad k-d-iniɣ a lǧar-i? Wellah lɛaḍim ar ddigutiɣ, kerheɣ iman-iw." Inna-yas: "Ur sɛiɣ ara akk zzher deg ddunit-agi." Inna-yas: "Ɣriɣ, ffɣeɣ-d, wwiɣ diplôme, ulac lxedma. Syiɣ ad ffɣeɣ l'étranger, ur zmireɣ ara, ur ufiɣ ara les moyens. Ɛelleɣ axxam, ur ufiɣ ara lehna. Iɛǧaba, lḥaǧa taneggarut maṭi, décidiɣ-d ṣṣbeḥ-aya ad suicidiɣ, greɣ ssem deg ufenǧal, tusiḍ teswiḍ kečči." Illa yiwen wergaz yuɣ tameṭṭut deg mi ara tekker deg lFacebook, daymen deg lpurṭabl, ṣṣbeḥ leɛca, lecɣal-is ur ten-txeddem ara. Umbeɛd netta yettarra-t lḥal, yettruḥu yettaɣ-d lmakla deg restaurant, yettawi-tt-id ɣer uxxam. Atan iwwi-d apuli, atan iwwi-d lpizza, atan iwwi-d lestek, atan l'escalope, ḥaca nnahi-nni i d-yettawi. Ma d tameṭṭut-is iɛjeb-as lḥal mliḥ, teffeɣ fell-as akka-yini lmakla d yiṭes d ukunekti. Yiwen wass tɛedda testeqsa argaz-is, nni-as: "Ay argaz, ansi d-ikka akk lxir-ayini? Atan waqil tefkiḍ-as ddḥis i lǧib-ik." Nni-as: "Nniɣ-am, ruḥ sejbu i tbalizt-im n ddheb, ad tafeḍ lexber din." Llan sin n ṭṭebba xeddmen deg yiwet n tmurt, sɛan i sin les cabines médicales. Yiwen tikkelt myagaren, ttzuxxun s lxedma-nsen, yal yiwen iqqar i wayeḍ: "Nekk i ixeddmen axir-ik." Inna-yas yiwen i wayeḍ, nni-as: "Wellah lɛaḍim, acḥal n ssna deg mi xeddmeɣ dayini, uma yiwen ubrid ur d-icetka lɣaci fell-i belli ur ṣwanayeɣ ara akken iqum, neɣ ddwa i sen-d-ttakeɣ ur t-tsudd ara." Iɛedda irra-yas-d wayeḍ, inna-yas: "Ih," inna-yas, "wa ttcetkayen d lmeytin." Yiwen umecḥaḥ inna-yas-d mmi-s: "A baba, efk-id 5000 ad d-aɣeɣ lkayi." Inna-yas baba-s: "3000? D acu ara txedmeḍ i 2000? Ax, ad k-d-fkeɣ 1000, err-iyi-d 500, ah?" Illa yiwen iruḥ ɣer l'ophtalmologue, yeɛni ṭṭbib n wallen, ad ittesti asekkud-is. Iwerra-yas-d f libɛid yiwet n telwiḥt akka, zi-s l'alphabet, lḥuruf. Ibda iwehha-yas-d deg lḥerf-nni ameqqran deg-sen, inna-yas: "D acu d wa?" Inna-yas urgaz-nni: "Amek, d acu d wa?" Irra-yas ṭṭbib-nni, inna-yas: "Lḥerf-agi a gma-tneɣ, d acu-t? Ɣer-it-id." Inna-yas urgaz-nni, inna-yas: "Wa yella din lḥerf?" Inna-yas ṭṭbib-nni: "Aw," inna-yas, "ur ẓiṭ ara lḥerf-agi deg uṭablu-agi?" Inna-yas urgaz-nni, inna-yas: "Wa yella din uṭablu?" Inna-yas ṭṭbib-nni: "Inna-yas, d tajdiṭ-agi," inna-yas, "ur ẓiṭ ara aṭablu-agi ɣer lḥiṭ? Subḥan Llah." Inna-yas urgaz-nni, inna-yas: "Wa yella daɣen din lḥiṭ?" Ma d yiwen n ṭṭbib n aṭnin, tusa-d ɣur-s yiwet n temɣart, ibɣa ad tt-id-testi deg ssemɛ-is, yeɛni deg imeẓẓuɣen-is ma tsell akken iqwem. Ibɛed fell-as azal akka n 5 lmitrat, iɣra-yas-d: "D acu i tɛeṭṭi lfatur n wass-agi a lḥaǧa?" Ulac la réponse. Iqerreb-d s lmitra, iɛawed-as-d aseqsi-nni: "D acu i tɛeṭṭi lfatur n wass-agi a lḥaǧa?" Ulac la réponse. Irni iqerreb daɣen lmitra n aṭnin. Inna-yas: "D acu i tɛeṭṭi lfatur n wass-agi a lḥaǧa?" Ulac la réponse. Iqerreb s lmitra: "D acu i tɛeṭṭi lfatur ass-agi a lḥaǧa?" Ulac la réponse. Irni iqerreb ɣur-s lammi d-iǧǧa gar-asen 30 santim. Inna-yas: "D acu i tɛeṭṭi lfatur ass-agi a lḥaǧa?" Tenna-yas: "Uh, a duktur, xemsa iberdan i ttɛawadeɣ ad k-d-nniɣ d seksu biṣar." Aziɣ d netta i d aɛeẓẓug. Illa yiwen umehbul deg Dar Mhabel, iqqim deg chambre-is, icejbaw deg ṭṭaq ɣer berra. Yiwet n teswiɛt kan akka-yi, iẓra-d yiwen umexluq idemmir-d deg ṭṭamubil-is ɣer rrif n ubrid i wakken ara s-iɛawed rruḍa-ines s tekribi-yas. Argaz-nni yelha d ccɣel-is, ittekkes-d rruḍa-nni irkribin akken bac ad s-iɛawed tajdiṭ. Amehbul-nni ittferrij-d kan deg-s, lammi yeplasi urgaz-nni rruḍa tajdiṭ, ittarra-yas ibunun-nni, d acu kan yufa tlata kan, yiwen ubunun iruḥ-as, iɛreq-as, iruḥ iḥewwes fell-as ur t-yufi ara. Iṭṭalay lɣaci ḥedd ad t-id-ipanin ad d-iɛeddi deg ubrid, ulac. Iqqim acḥal n mudda netta itezzi kan dinna. Iɛedda iluɛa-yas-d umehbul-nni: "Sel-d, sel-d a gma-tneɣ, ad k-d-iniɣ ttawil." Nni-as: "Uɣal ɣer rrwaḍi-nni, kul yiwet n rruḍa kkes-as-d yiwen ubunun." Nni-as: "S tlata tezmer ad teddu. Deg tlata rrwaḍi ad nejmeɛ tlata ibununen d zzyada, ad s-nernu tis rebɛa, ad teddipaniḍ iman-ik." Umbeɛd argaz-nni inɛaǧab, yufa d ṣṣeḥ ayen i d-iqqar akka, mi iwa atan issawal deg Dar Mhabel. Iṭal ɣer ɣur-s, inna-yas: "Mbeɛd tesɛiḍ akk lfekrat-agi deg uqerruy-ik, deg leɛnaya Rebbi, ini-yi-d acu i k-iskecmen ɣer dinna." Inna-yas umehbul-nni: "Ad lɛibad am kečč i ɣ-isheblen." Yiwen n ṭṭbib deg Dar Mhabel iẓra-d amehbul iddem tawerqet d ustilu iketteb. Nni-as: "Iwa imi yessaweḍ iketteb, waqila atan ibeddu ittejji itɛeqqel." Iruḥ ɣer ɣur-s isteqsa-t. Nni-as: "D acu i txeddmeḍ akka-yi?" Inna-yas: "Bɣiɣ ad ketbeɣ tabrat i uxxam-nneɣ." Nni-as: "Umbeɛd tessneḍ l'adresse?" Inna-yas: "Justement, ad sen-ceyyɛeɣ bac ad yi-d-ceyyɛen l'adresse." Illa yiwen uyezzar d aqbayli, iruḥ ad ixṭeb taqcict ɣer waɛraben. Ladɣa aɛraben ssaɣlayen ccerṭ n zzwaǧ, mačči am leqbayel. Ihi lammi wwḍen ɣer dinna, myagaren imawlan n teqcict d imawlan n uqcic, msefhamen, hedren, lammi wwḍen ɣer temsalt n ccerṭ-ayi n zzwaǧ. Nnan-as imawlan n uqcic i imawlan n teqcict: "D acu ara tṭelbem?" Imawlan n teqcict ssameɣren taluft. Nnan-as: "Ccerṭ-nneɣ ad tefkem 200 melyun." Iɛedda inna-yas baba-s n uqcic-nni, ula d netta d ayezzar daɣen, nni-as: "Ihi leḥsab-is acḥal i teffeɣ i lkilu?" Yiwen wergaz tlewwem-it-id tmeṭṭut-is. Nni-as: "Acu ɣef yeɛni ay argaz, asmi i txeṭbeḍ, nni-as tettɛeddileḍ-iyi-d les cadeaux, txeddmeḍ-iyi-d les surprises lɛali, nni-as seg wasmi d-ddiɣ uxxam-ik nneqṭeɛ kullec." Irra-yas-d urgaz-is, nni-as: "Wa ẓriḍ illa kra umṣeyyaḍ i d-iṭṭfen taḥitawt umbeɛd mazal iceččay-itt?" Illa yiwen ṭṭbib d azeḥwal, neɣ azengal akken i s-qqaren anda nniḍen, tusa-d ɣur-s yiwet n temɣart daɣen kif kif, d tazeḥwalt neɣ d tazengalt. Juste teldi tawwurt ad tekcem ɣer lbiru-ines, iɛeyyeḍ fell-as, inna-yas: "Ih, ɣer wanida, ɣer wanida? Yiwet, yiwet, ad tekcem yiwet, umbeɛd tetbeɛ tayeḍ." Terra-yas-d, nni-as: "Wa ɣur-k i d-usiɣ ay afuḥan uqemmuc, usiɣ-d ɣer ṭṭbib-nni win zdat-k, mačči ɣur-k." Illa yiwen unelmad yuɛer d cciṭan deg yiwet n l'école, ixdem lmuḥal, kul ass ad ixdem dégâts. Yiwen wass iceyyeɛ-it-id ccix-is ɣer ldirektur. Lemmi d-iwweḍ ɣur-s, inna-yas ldirektur-nni netta yessen-it, nni-as: "D acu d abeẓẓenṭir i txedmeḍ daɣen ass-agi?" Nni-as: "Ṭeyyreɣ kan aqeclaw deg ṭṭaq." Nni-as: "Alḥemdulillah, atan teffeɣ salamat, mbeɛd aqeclaw i tṭeyyreḍ deg ṭṭaq yekra ur yelli, alḥemdulillah a sidi." Ur ɛad ur d-ifuk tameslayt-is kan, ata yekcem-d uqcic, iwi-d afeddix deg uqerruy-is, ixebbicen deg wudem-is deg ifassen-is. Direktur-nni ixleɛ, isteqsa-t: "Wa k-ilan a mmi? Isem-ik? Mni k-ixedmen akk akka, d acu i k-yuɣen?" Nni-as: "Isem-iw Murad, meɛna ɣɣaren-iyi aqeclaw, d wayi i d-iṭeyyren deg ṭṭaq." Yiwen isteqsa wayeḍ, nni-as: "Acḥal i tesɛiḍ d dderya?" Inna-as: "Ɣur-i setta lwacul." Amezwaru-nni zi-sen iffeɣ-d d ṭṭbib. Wis sin iffeɣ-d d ajenyur n tqenṭyar. Wis tlata iffeɣ-d d aliktrisyan. Wis rebɛa iffeɣ-d d ccix. Wis xemsa iffeɣ-d d ajenyur n tfellaḥt. Wis setta iffeɣ-d d amakur. Yenna-yas wayeḍ: "Iffeɣ-ak-d amakur, iwacu ur teqciɛeḍ ara seg uxxam?" Yenna-yas: "Amek ara t-qecɛeɣ deg uxxam dɣa d netta i ɣ-ittɛeyyicen merra, wiyaḍ akk d les chômeurs."